Tikulandireni pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timabwera pano ndi nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tonse tikudziwa ndithu kuti olemekezeka a Joseph Mwanamvekha komanso olemekezeka a Sameer Suleman, amenewa ndithu ndi akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive Party, dpp. Patakali pano zikumveka kuti anthu amenewatu ali mchitokosi cha apolisi kuyankha milandu yosiyanasiyana. Ndiye aMalawi akhala akulankhula kuya maganizo awo. Ndiye pano ngati pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a Innocent Mutholo, aka The Game Changer. Nawonso ali ndi maganizo awo kuti kodi nkhani zimenezi zimene awamanga a Mwanamvekha komanso a Sameer Suleman zikuyenda bwanji. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox ndipo kuti a Innocent Mutholo maganizo awo ndi otani pakumangidwa kwa Mwanamvekha komanso a Suleman pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo akamaliza, chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo mukugwirizana ndi a Mutholo kapena simukugwirizana ndi a Mutholo. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Amayi ndi abambo, Amalawi anzanga, masana uno ndabwera ine Game Changer mokhumudwa komanso osati modabwisidwa kusatira kumangidwa kwa olemekezeka a Sameer Suleman MP, amenenso ali National Organizing Secretary wa chipani chachikulu muno Malawi cha DPP, komanso kumangidwa kwa olemekezeka a Joseph Mwanamveka MP, amene ali Vice President wa DPP ku Southern Region. Ndimafuna mtero kunena kuti Amalawi osabwerera mbuyo, achinyamata, izi zimene zikuchitikazi tisadziyang'anire pansi. Boma ili linakana ulamuliro wa zipani zambiri. Boma ili sikusangalala ndi zipani zambiri. Remember, takhala tikuyankhula kuti zonse zimene akuchita Chakwera ndi MCP ndikufuna kutibwezeresa ife Amalawi ku one party system. Anakana ulamuliro wa democracy ndipo amaukanabe mpaka na lero. Ndimafuna ndikuwuzeni choyamba inu achinyamata kuti tikakhala chete, tsogolo lathu tikulipha. Tikamayang'anira za uchitsiru izi, tsogolo lathu tikulipha. Tikamangowombera m'manja za uchitsiru, tikuononga dziko lathu. Ineyo ndabwera pano, Amalawi, monga munthu amene sindikudabwa china chilichonse, chifukwa ndikudziwa history ya dziko lino la Malawi. Ndikuchidziwa bwino chipani cha Malawi Congress Party kuti chimene chimadziwa ndi kupha anthu, kukhapa anthu, kulimbana ndi anthu amene akuona kuti anthuwo ndi anzeru. Ine ndili ndi maumboni ambiri. Professor Arthur Peter Mutharika, late Bingu wa Mutharika, may his soul rest in peace, akuluakulu amene anafika pothawa mdziko lino kupita maiko akunja chifukwa choti nthawi imeneyo Kamuzu amasakasaka kusatira maphunziro ndi nzeru zazikulu zimene zinali mwa anthu amenewa ndi zimene zili mwa Professor Arthur Peter Mutharika, kunena kuti anthu awa azandilanda upurezidenti wanga. Anthuwa anasakidwa kufuna kuphedwa mpaka anatuluka mdziko lino. And now zimene zichitika, kunena kuti wina akayima ndi kudzudzula, kammangeni, kamkhapeni, kampheni, msokonezeni. Wina aliyense akayima kuoneka kuti ndi wanzeru, ngakhale atakhala nzanu, ngakhale atakhala kuti wakuthandizani kuti mukhale pamenepo, yankho yake mukamaona kuti ali ndi tsogolo labwino ndi kumukhazika pansi. Ndabwera pano kuti ndikukumbutseni Amalawi kunena kuti a Sameer Suleiman amangidwa, a Joseph Mwanamveka amangidwa, koma mukumbukire ichi kunena kuti chimanga chili pa 65,000. Kumangidwa kwa anthu amenewa a MCP sikutatisisira chimanga iya. Mankhwala mzipatala mulibe. Kumangidwa kwa akuluakulu amenewa, kaya amanganso ena, sikuti mankhwala akatigulira iya. Kumangidwa kwa anthu amenewa, Malawi, feteleza uja adakalibe pa 130,000, sikuti asika iya. Amalawi tikudzunzika ndi ife anthu ovutika. Ndiyankhule pano kuti nkhani yonse imene ili pa akatalangwe awa ndifuna kusokoneza chipani cha Democratic Progressive Party, koma sizitheka chifukwa Amalawi tikumva kuwawa. Lero lino a Mwanamveka atati adwala, ali ndi chenje chimene atha kupita ku Garden City of South Africa ndikukalandira thandizo ndikuchira. Lero lino a Suleiman atati adwala, ali ndi chenje chimene atha kupita South Africa ku Garden City kukhala ndi thandizo ndi kuchira. Koma tikuyankhula, tikumva kupweteka, tikulira, ndife Amalawi amene sitingakwanise kupita ku chipatala cha private, amene sitingakwanise kugula mafuta a galimoto, amene sitingakwanise kugula fertilizer, amene tikulira chifukwa china chilichonse mdziko lino chafika pomvetsa chisoni. Chakwera, Amalawi akufa. So ndimafuna nditero kunena kuti kumangidwa kwa akuluakulu awa, Amalawi dziwani kunena kuti no, si zachilendo iya. MCP kaona munthu wina aliyense amene akuoneka kuti akuyankhula choonadi, akuamvesa kupweteka, akulimbana nayo ndipo akuyika pa mbalambanda, amakhala ndi zinthu ziwiri: kumuzimisa munthuyo asazaonekenso dziko lapansi, kummanga, kumpezera zifukwa, kapena kunkhapa, kumtematema. Imene ndi MCP. We know MCP very well. And kubisala kwa Chakwera kumene anabisala kumbuyo kwa Saulo Chilima, mzimu wacho uuse mumtendere, timadziwa bwinobwino kuti sikuti asinthayi. Professor Arthur Peter Mutharika, former president wa dziko lino, amenenso ndi president in waiting from pa 20 September pano, anayankhula kuti fisi ndi fisi, angachoke ku Michiru kupita ku Mulanje Mountain akhala fisi, Thyolo Mountain kupita kandi kusapito akakhalabe fisi. Amalawi, zimene zitazidziwa. Anyway, ine ndangofuna kuti ndiyankhule pang'ono masana uno, ndiwauze mayi Yolamu kunena kuti ziganizo zimene mukupangazi sizisintha maganizo a Malawi ovutika, sizitiopseza, sizitibweza mbuyo. Olo mutakhala kuti so mukugawa zindalama, olo mutakhala kuti mwamanga dziko lonse, silisintha chiganizo chache kuti ili tikuombereni m'manja chifukwa cha mantha. Ngati mutamanga wina aliyense kandi mapresidenti onse azipani zosusa, Malawi sitisintha. Komanso mudziwa kuti mbiri iyi ikungopitirirabe kubwerezeka komanso kukuyipisani pa achinyamata amene amati mwinako, mwinako anthu akunama. Apa mukuzisavula ndithu. Ndimafuna ndiyankhule kuluza dziko la Malawi kunena kuti tiziwe ichi, kuti kumangidwa kwa Suleiman, mabungwe, anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana, nzika za dziko, anthu amene amayankhulapo pa zochitika za dziko lino, akunenabe kuna kuti olemekezeka President Achakwera, ndunazi muzichepese potengera ndi chuma cha dziko lino mene chikuyendera. Nduna zanuzi mwangozisankha pofuna kusangalasana, pofuna kupasana ndalama, pofuna kupitiriza kuliononga dziko lino. Muchepese. Ngakhale enanso MCP omwe akudandaula, kulira kunena kuti zinthu izi sizinayende bwino, nthawi imene tikudandaula za zimenezi, moti ma advisors ake a president amuuza kuti bwana, konzanizi, mpamene malo mokonza akumanga azisogoleri amene akuyima ndi Amalawi. Remember, Samia Suleiman ndi amene anapita ku Smallholder Revolving Fund kukaona kuti kodi fertilizer aliko, kukaona ma warehouse kodi zikukhala bwanji. Ndi ujaso amene anakapita kukaona ku NFRA, kukapeza kuti warehouse yonse abisalako nkumapanga zawo zosaziwika bwino, zawo zosamveseseka, zawo zooneka mwachinyengo. Tifama maziwa okha, sitimazidziwa. Akuamanga anthu amenewa, ena ali pa list. Amalawi, ndimafuna ndikuwuzeni chonchi kuti anthu amene akuamangawa ndi ziopsezo. MCP kuopa kwambiri ndi akatarangwe amenewa. Koma ndimafuna ndimalize mawu awa kuliuza dziko la Malawi kuti osaopa, osabwerera mbuyo. Asulaiman wosachepesa mphamvu, osalambira kapena kuombera m'manja fano, wosabwerera mbuyo, osagwadira zirombo. Ndimafuna mtero amwanamveka wosafoka, wonse ma heroes pa dziko lapansi anakafikako ku polisi. APM ife timagona kunja kwa polisi, ali mkati mwa polisi. Anthu akuluakulu alowa nkugona mchitokosi cha polisi kukonzekera ulendo okalamulira dziko. Palibe munthu amene amakhala bwana ku ESCOM amene sanakwerepo pamwamba la polo. Ndimafuna ndikusimikizireni, kumangidwa kwa anthu awa, kuphedwa kwa abale athu ndi sacrifice, ndi chizindikiro chakunena kuti boma ili lanyamuka lapita. Ndipo ndimafuna mtero kuti ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, instead of Mr Chakwera kuchosa ntchito Anthu onse ameneno anali nthawi imeneyo pa duty kugwira ntchito mu nthawi imene SKC amapita ku Mzuzu, mu nthawi imene ndege imagwa, onse amene amaanamiza president kuti inakafika isanafike, onse ameneno akukayikitsa momwe kuti apase suspend, akhazike pasi, afusidwe, akulimbana ndi DPP, akulimbana ndi ma MP, achisogoleri a chipani cha DPP komanso zipani zina zosusa boma. Ndimafuna ndi kusimikizireni aChakwera kuti kulimbana ndi anthu awa sikusintha kanthu. Kulimbana ndi anthu awa sikusintha maganizo a Malawi, because Malawi tu mukanamusintha mukanakhala kuti mwampasa thumba la chimanga pa 15,000. Malawi tu mukanamusintha akadakhala kuti akapita kuchipatala kuja mankhwala akuapeza. Malawi tu mukanamusintha akanakhala kuti thumba la fetereza lija munalipeza lili pa 20,000, mumatiladula lija mwalifikisa pa 10,000. Malawi tu sakanachoka pa inu pakanakhala kuti no mwagwira zigawenga zimakhapa anthu zija, mavidiyo tili nawo ife, zija zimakhapa anthu kukana democracy, kukaniza maufulu a anthu, zimene zinatumidwa mchipani cha MCP. Malawi tu akana kuona ndi kuti mwamanga zimene zija zinakhapa anthu kumbowe, zija zinatema anthu pa community, zija zinatema anthu kumpoto zija, Amalawi mwina tikanakukhulupirirani, koma mwataya omwetamweta. Nimalize ndi mawu awa: Amalawi, tikupita ku zisankho chaka chachendi chino, and wosaopa, wosachita mantha. Tiye timenye nkhondo ndipo tisakhale chete. Ndipemphe zipani zonse za opposition, tiyeni limodzi tigwirane manja, tiyeni limodzi chifukwa zipani inu za opposition kumalawi kuno, ngati kuli tate chipani chachikulu choopsa cha opposition, komanso osangoti opposition, koma chipani chachikulu m'Malawi muno ndi cha Democratic Progressive Party, either you like it or not. So ndikupempheni nonse, kaya kuli aKabambe, kaya kuli Atupere, kaya uku kuli a Enoch Chihana, kaya kuli ndani, wosapanga mistake kapena kukweza makupe mmwamba kuchimva ngati pano kamuta kudusha. Malawi akudziwa bwino kuti system kapena plan imene akonza MCP ndikukupasani zindalama zipani zina zing'ono-zing'ono za opposition kuti muzaime pano kacholinga muchepese mavoti, ni maganizo onena kuti no, musakhale pamodzi kuti mupange defend democracy yathu, mupange defend ufulu wa ife Mmalawi. Ngati inu mupezeke muli panokha, Amalawi aziwiratu kuti chipani chimene chapasidwa ndalama chimenechi. Ndimalize ndi mawu: Amalawi, ndipereka uthenga kwa Mwanamveka komanso a Sulaiman kuti tifa nanu limodzi, tili nanu limodzi, tiyenda nanu limodzi, tilira nanu limodzi. Nthawi yasala yochepa. Inu ndi atsogoleri athu ife Amalawi, and sitilola kuti za uchitsiru zimenezi zipitirire pakana kuchisankho. Ndipo ndisimikize pano Amalawi kunena kuti mchitidwe uwu tikhala pansi ndipo utha. Apo ayi, Malawi muno tisanafike kuchisankho munotu mununkha mphira muno. Ambuye akudalitseni Amalawi. Ndine okhumudwa, sindifuna kupita patali, koma ndingowauza mayi Yolamu kunena kuti pamene mukumanga anthu azipani zosusa boma, ziwani kuti timakuonani kuti ndinu Amalawi Police Service, osati Amalawi Congress Party Police. Sitimakuonani ngati inu achipani, timakuonani ngati apolisi athu amene mmadya misonkho yathu. Lero lino china chonse chimene mukuchita, mukusiya kuteteza dziko. Amalawi, mayi Yolamu akukanika kuti akamange zigawenga zimene zimakhapa anthu, akukanika kuti no agwire anthu enieni amene anaphawitika, akukanika kunena kuti no apeze chenicheni, agwire anthu amene no mwina mwake akukayikiridwa pa nkhani ya ngozi ya ndege imene inapha SKC. Akukamanga munthu chifukwa cha ndale. Akukanika kugwira zigawenga zimene zaba zindalama zochuluka zimene zimapezeka ndi zimamiliyoni kumabuta galimoto, money laundering. Akukanika kuzigwira zimenezo. Akukanika kuagwira anthu a Cashgate amene anaba zindalama ndi Zuneth Sattar. Akukanika pamenepo. Akukanika kufunsa mafunso kwa anthu amene akupezeka ndi zimagalimoto zodula zindalama. Akumanga anthu andale. Ndimafuna ndikuuze ndikunena kuti no, iyi ndi dziko la Malawi and no one can take us back to one party system. Sizitheka ya. And ngati muli ndi maganizo onena kuti muzatiopseze, muzakonze mapulani onena kuti no tikazavota ndiye muzaopseze ziko, muzamenye anthu, kukhapa anthu, mukupanga mapulani anu kumbaliko, kuliso anthu kumene mukupanga nako, kaenanu muli ku MDF, kaenanu muli ku Malawi Police Service, ma juniors onse aku Malawi Police Service. Kaya muli ndi maudindo otani, kaya ndinu ma OC, kaya ndinu ma inspector, kaya ndinu ndani, kaya ndinu ndani, kaya ndinu ma commissioner, kaya ndinu ndani, kaya ndi ku Malawi Defense Force, mudziwe kunena kuti nthawi yoteteza democracy yathu ndi ana anu ndi ino. Osapanga chibwana, osaombera m'manja mfano. Gwirani ntchito in a diplomatic way. Osavomera kuti any political leader akusogolereni, akuuzeni zochita. No, ngati azisogolerani mabwana anu akukuuzani zochita, tiuzeni komanso akanireni. Ine ndi Game Changer, ndizayima ndi kumenyera ufulu wa nzika za dziko lino. Mwakoma nonse Amalawi, zikomo kwambiri.